Cześć, jestem oczywiście w Sławikowie i dzisiaj organizujemy po raz drugi już na terenie Pałacu Dzień Dziecka i staram się znaleźć ciche miejsce i teraz mi głupio, że znowu mówię do siebie. Więc jestem przy Pałacowym Browarze i to jest taka podróż sentymentalna, bo w sumie tutaj się zaczęła moja przygoda z tym miejscem. Teraz mamy tutaj tak ładnie. No, w każdym razie jest masa atrakcji, no i teraz idę na teren pałacu i na teren spichlerza i pokażę wam, co się tutaj dzisiaj dzieje, a dzieje się naprawdę mnóstwo. No i przestaję gadać do siebie. To fajnie wygląda na filmie, ale teraz jest mi dziwnie. Mogę się tak, tylko no. Będzie gwiazda bloga. Nie jest zainteresowany.
Jeszcze tak przyszłam sobie na koniec, bo impreza już się powolutku będzie kończyć, do parku, no bo pamiętajmy, że w Sławikowie to jest w końcu zespół pałacowo-parkowy. W parku jest też położone mauzoleum, może sobie tam później podejdę. Tak, no i w tym parku mamy również dużo ciekawych okazów drzew, również takich, które przetrwały od momentu zostania tutaj zasadzonymi w sposób sztuczny. No i w sumie kiedyś przyjechałam tutaj z tatą, który jest botanikiem i chciałam, żeby Wam też troszeczkę poopowiadał o tych różnych roślinach. No ale komar, jak pamiętacie, znaleźliśmy kota i wracaliśmy do domu, bo kot był ranny i trzeba było go ratować. I jak wiecie, z ostatniego odcinka ma się dobrze. Także dzisiaj na terenu zespołu pałacowo-parkowego w Sławikowie odbyła się druga edycja Dnia Dziecka, organizowana przez Fundację Gniazdo. I już niedługo w lipcu Fundacja Gniazdo zaprasza tutaj na teren pałacu ponownie. Będą kolejne atrakcje, jeszcze zbyt wiele. Komarów jest wiele, ale ja jeszcze zbyt wiele nie mogę zdradzić.